Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages en français de la 6e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de lexique intitulée l'utilisation des synonymes dans la page 46-47. Donc on passe à la page 46. Donc l'objectif d'aujourd'hui, c'est identifier et utiliser les synonymes. في الفرنسية كاين عندنا لي سينونيم عفوا هما المرادفات، وكاين عندنا لي زونتونيم اللي هما الأضداد، وكاين d'autres choses. Donc on va commencer par ce que je sais. Trouve l'explication des mots suivants en utilisant le dictionnaire. Donc هنايا عندنا des mots اللي غادي نقلبوا عليهم في الديكسيونير. Donc مثلا le mot citoyenneté. Donc ce que je sais, donc le synonyme ديال citoyenneté. Donc بالعربية هي المواطنة. Donc c'est quoi la citoyenneté? Donc la citoyenneté c'est le fait, حنا خدينا غير تعاريف بسيطة. C'est le fait d'appartenir à un pays. يعني هو الانتماء إلى وطن. بالإضافة نورمالمون الانتماء إلى هذا الوطن وحب الوطن، لأن المواطنة تقتضي أنك تكون كتبغي بلادك، المواطنة الحقيقية. ولكن حنا اون غيت à ce stade là. Donc غادي نشوفوا le deuxième terme, comportement. Donc comportement, un comportement c'est quoi un comportement? C'est une conduite. يعني comportement سلوك ولا تصرف على حسب السياق. Donc c'est une conduite. Civique جاية من civil. civil بالعربية مدني. donc هنا donc civique مثلا qui prouve le civisme. Le civisme هو le nom. أو إلا بغينا نقولو la qualité du bon citoyen. La qualité du bon citoyen. Donc voilà بالنسبة à ce que je sais. غادي نمشيو دابا j'observe et je découvre. Ce petit garçon a un bon comportement. Ce petit garçon a une bonne conduite. يعني هنا لاحظوا عطاونا نفس، يعني أن هادو ce sont des synonymes. Regarde cette dame, elle est non-voyante. Regarde cette dame, elle est aveugle. On doit sauvegarder nos traditions, on doit sauvegarder nos coutumes. Donc غادي نمشيو دابا je manipule et je réfléchis. Comment est le comportement du petit garçon? Donc le comportement qui داير السلوك نتاع le petit garçon. Donc le comportement نتاعو est bon على حساب. donc إلا رجعنا غادي نقولو donc est un bon. donc son comportement est bon. La deuxième question, que peux-tu dire des mots en couleur des deux phrases? إذا شنو نقدروا نقولوا على هاد جوج ديال لي مو اللي ملونين في هاد لا فراز؟ Donc ils sont des synonymes. ولا غنقولوا ils ont le même sens. Ils ont le même، عندهم نفس المعنى. إلا قريتي الجملة الأولى وقريتي الجملة الثانية كتعني لا ميم شوز.
يعني هما ce sont des mots différents ولكن كيعطيونا le même sens. Que remarques-tu pour les autres mots en couleur? إذن كذلك la même chose les autres mots مثلا إلا خدينا هنا non voyante مع aveugle ou tradition مع coutume كيعطيو le même sens. Donc ils ont la même chose, ils ont le même sens. إذن كيعطيونا نفس le sens. Comment appelle-t-on ces mots? إذن شنو كنسميو هاد الكلمات؟ Ce sont des synonymes. Donc des synonymes. La cinquième question, dans quel livre se trouve ou la trouve-t-on ce genre de mots? فين كنلقاو هاد les mots? Bien sûr dans un dictionnaire. إلا بغيتي تقلب على السينونيم خصك تمشي للديكسيونير. Trouve deux mots qui ont le même sens et écris-les. Donc هنا غادي نديرو نفس الشيء كما شفنا في مثلا comportement, conduite, non-voyante, aveugle. غنديرو la même chose. مثلا غناخدو heureux. Heureux, c'est la même chose que content. واحد الإنسان فرحان إما غنقولو il est content ولا غنقولو heureux. Donc غادي نمشيو نبنيو دابا la règle complète avec les éléments suivants. Synonyme, répétition, sens, classe, grammatical. Donc les sont des mots qui ont à peu près le même. Donc على من غادي نتكلمو bien sûr les synonymes. Les synonymes ont le même sens. هادو هما الكلمات اللي غادي يجيو دابا. Donc les synonymes sont des mots qui ont à peu près يعني هي في الحقيقة علاش قالوا à peu près يعني فاش كنقولوا synonyme ماشي 100%. مثلا يعني كيكون هناك كاين إلا دخلنا في التفاصيل غادي نلقاو كاين كل واحد وفين خصنا نستعملوه يعني على حسب السياق. ولكن حنايا غالبا كنقولوا ce sont des synonymes. Ils ont une relation بيناتهم. Donc هنا même sens. Relation, lieu, rapport. Donc relation, lien, عفوا. هادو ce sont des exemples. كنقولوا relation ولا lien ولا rapport. Des mots sont synonymes lorsqu'ils désignent la même chose, la même personne, la même idée et qu'ils sont de la même. إذن لابد خص يكونوا من la même classe grammaticale. شنو معنى classe grammaticale؟ يعني ما يمكنش حنا غادي نقولوا لو سينونيم دابا ديال مثلا غناخدو واحد لادجيكتيف ولكن فاش نجيو نقلبوا له على السينونيم ديالو نجيبوا له لو نو. الا عندنا لادجيكتيف لو سينونيم ديالو سي ان ادجيكتيف والا عندنا ان فيرب لو سينونيم ديالو خصو يكون فيرب ايتترا. دونك ها هما هنا كيفسروها verbe, adjectif, nom, adverbe, etc. Donc, ils ont la même classe grammaticale. Un mot peut avoir plusieurs synonymes, respecter, traiter, considérer. qu'il y a عنده أكثر من 10 ديال السينونيم على حسب. Le sens de la phrase me permet de trouver les synonymes qui conviennent. يعني دابا انا عندي واحد لو مو في لا فراز وبغيت نقلب على السينونيم ديالو. اذا خصني نفهمو في لا فراز نتاعو في السياق نتاعو شنو عطاني اش من معنى عطاني ومن ديك لو سونس كنمشي نقلب عليه. Donc on utilise les synonymes pour éviter les répétitions. اذا علاش كنستعملوهم؟ باش ما كنتفاداو التكرار ما يكونش عندنا غير واحد لو مو. يعني مرة هنايا مثلا نستعملو heureux، مرة نستعملو content، مرة نستعملو gai، مرة نستعملو كل مرة وكيفاش. أما إلا كان عندنا غير واحد غادي نطيحو في لي ريبيتيسيون. اللغة
الفرنسية. دونك هذا هو علاش كنستعملو لي synonymes. Donc on passe à la page 47. Je m'entraîne. Trouve et écris un synonyme pour chaque mot nécessaire. Chaque mot. Il y a un nécessaire, la patrie, contente, le patrimoine, une charte. إذا هنايا خصنا نقلبوا على لي سينونيم. هنا غادي نستعنوا بيان سور بان ديكسيونير الا ما عرفناش. دونك نيسيسير، شنو هي نيسيسير؟ ضروري. اذا في الفرنسيه عندنا واحد لو سينونيم كنستعملوه كنقولوا انديسبونسابل. لا باتري، لا باتري هي الوطن. الوطن اذا اما غنقولوا الوطن ولا نقولوا لو بيي، هو الدوله. هي الا مشيتي للتفاصيل دابا هادشي اللي كنقولوا، الا مشيتي وبديتي كتشرح مزيان ودخلتي راه لا باتري مختلف على لو بي. ولكن هما هنايا نقدروا في نفس لا فراز نقدروا نقولوا ما باتري ونقولوا ما باتري جيم. مثلا غنقول جيم ما باتري الوطن ديالي، ولا نقول جيم مون بيي. اذا هنا لا ميم شوز، ولكن كاين فين ما يصلحش ترومبلاسي هذه بهذه. contente donc contente heureuse عاد شفنا هذا بعد heureuse. la patrimoine هي دونك في هذه الحالة الميراث أو التراث. دابا بالنسبة للحضارات كنتكلموا على التراث، ولكن بالنسبة مثلا بالنسبة لواحد العائلة خلات ان باتريمون سيتادير خلات واحد الميراث. إذا هنا هو ليغيتاج. ليغيتاج هو داكشي اللي كيخلي الميت وكيخليه كميراث. اون شارت، دونك شنو هي اون شارت دو كلاس؟ دونك نتوما في لاكلاس عندكم اون شارت دو كلاس، هي ميثاق القسم. هذيك الميثاق ديال القسم داك لا شارت شنو هي؟ دونك سي ان انسومبل دو لوا. ensemble de lois. Ce sont des devoirs. أو لا غنقولوا ensemble de devoirs، يعني مجموعة من الواجبات. Donc غادي نمشيو l'exercice 2. Réécris les phrases en remplaçant chaque mot souligné à son synonyme identique. Et donc عندنا identique، tradition، amour، aveugle. Donc غادي نقراو دابا وخصنا نفهموا المعنى، والمعنى ديال هذه هي اللي غتخليني نعرف نختار. Cette personne est non-voyante، يعني ما كتشوفش. إذا شكون هو لو سينونيم équivalent؟ هو aveugle. Donc هنا cette personne est aveugle. L'histoire que j'ai lue est semblable à la première. إذا شكون هي semblable يعني كتشبه، شكون هي اللي كتمثل لي هنا؟ identique. identique بحال مطابقة، متشابهة. كاين عاوتاني similaire، ولكن ربما دونك على حساب. دونك هنايا l'histoire que j'ai lu est شنو غنقولوا identique. identique à la première. La question c'est nous respectons les coutumes de notre pays. إذا كنحترموا les coutumes c'est-à-dire les traditions. les traditions يعني الأعراف، كنحترموا les traditions ديال بلادنا. إذا هنا نقدروا نقولوا de notre patrie. دونك عقدتو على patrie. دونك هنايا de notre pays. دونك غنمشيو ل D.
Le bon citoyen exprime son attachement à son pays. L'attachement يعني الارتباط. إذن هذا الارتباط يمكن نقولوا على أنه c'est un amour, c'est un حب. إذن مادام كاين الارتباط إذن كاين حب. ولكن واش فعلا لامور هو لاتاشمون؟ ماشي هو بالضبط، ولكن حنا يعني في اللغة كيمكن واحد المصطلح هادشي دابا اللي إذن شنو غنقولوا؟ سون امور. سون امور. دونك هادو سي لا ميم شوز، فقط المصطلح اللي غادي يتبدل. دونك غادي نمشيو للجومي فالي. Premièrement, remplace chaque expression entre parenthèses par un synonyme. إذا خصنا نقلبوا على السينونيم نتاع adorable وغادي نعوضوه هنايا. نقراو لا فراز. Ce passage n'est pas adorable pour une personne avec une chaise roulante. يعني شنو هي كتعني adorable هنا؟ يعني n'est pas accessible، يعني غير مسموح. دونك accessible. accessible يعني لاكسي لهاد البلاصه من طرف واحد الشخص كيركب على كرسي متحرك ما صالحش. Quand je vois un enfant malade dans la rue, je dois lui porter secours. إذن je dois lui porter l'aide. إذن غادي نعتقو، كنقولوا إما غادي ندير ليه الإسعاف، نسعفو، أو لا غادي نساعدو. دونك l'aide. دونك سي لا ميم شوز. وكاين دوطر مثلا نقدروا نقولوا lui venir en aide. Je dois. دونك هنا je dois l'aider. دونك excusez-moi هنا je dois l'aider لأن هنا الفعل ماشي غنقولوا je dois l'aide، je dois l'aider. أو لا غادي نقولوا devenir en aide. devenir en aide. هذه مناسبة. Montrer un respect ou du respect aux personnes âgées est une bonne conduite. Cette bonne conduite, c'est un comportement. Donc, c'est un bon comportement. Madame Hanaya, conduite bonne, et c'est un bon comportement. إذن سلوك جيد، لا تصرف جيد. Deuxièmement, pour chaque expression donnée, construis une phrase avec son synonyme. إذن هنايا مثلا غادي نكتبوا واحد لافراز، ما غنكتبوهاش بلونتومون، غادي نجيبوا سينونيم ديال لونتومون وعاد غادي نبروديو لافراز وغادا نركبوا لافراز. دونك كيسكون فا دير مثلا ce car roule lentement, c'est-à-dire doucement. يعني غير بشويه. دونك هذا سي لا ميم شوز كو هذا. بغيتي تعوضها بلونتومون كتجي ان بون سيتويان. دونك رشيد aime son pays. Quelqu'un qui aime son pays. شي واحد كيبغي بلادو. إذن سي ان بون سيتويان. un comportement civique. سلوك مدني. Donc شنو غادي نقولوا؟ cette fille a, donc a بلا accent, donc a, qu'est-ce qu'elle a? Une bonne conduite. C'est-à-dire عندها سلوك مدني هاد لا في. protéger l'environnement يعني خصنا نحميو l'environnement. نقدروا نقولوا conserver l'environnement. نقدروا نقولوا sauvegarder. donc مثلا tu dois sauvegarder. Donc tu dois sauvegarder
ton entourage. يعني المحيط نتاعك. دونك المحيط نتاعك هو l'environnement, هو البيئة اللي كتعيش فيها. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les synonymes, mes apprentissages de français 6e année primaire.